Paar päeva tagasi postitasin ühe video suitsuahjust, millele andis suitsugeneraator. Ja mulle tuli päris palju küsimusi, et mis asi see on, kuidas see toimib. Ja tuli selline mõte, et valmistame koos ühe lihtsa ja tõhusa suitsugeneraatori. Mida meil läheb siis vaja suitsugeneraatori tegemiseks? On anum, milleks võib täitsa vabalt olla üks konservipurk. Võite teha sellisest, suuremast. Meie teeme täna sellest. Nagu teada, meil on väike pitsakohvik ja meil jääb neid pitsakastme purke üle. Ja kasutame seda purki. Edasi on vaja pooletollist toru, 40 cm pikk, 6 mm toru, mis läheb siia sisse, et tekitada hõrendus. Sellest räägime pärast. Toru otsa läheb selline pime mutter, nimetatakse pime või kübar. Pime sellepärast, et kui ta läheb niimoodi toru otsa, siis siit enam vesi edasi ei lähe. Ja õhu tekitamiseks on kõige tavalisem akvaariumi õhukompressor. Maksab mingi paarkümmend euri, 25. Neid müüakse ka akutoitel. Meil on siin voolutoitel. Ja tööriistad. Ei midagi keerulist. Avade puurimiseks kasutame trelli ja siia lõikame pilud. Selleks on hea ketaslõikur. Ja ongi kõik. Märkimiseks mingit joonlauda, vildikat. Ei midagi keerulist. Esimene samm on märkimine. Meil toru peab minema enam-vähem täpselt keskelt. Enam-vähem täpselt. Et siin ei ole täppisteadus, võib-olla vaba käega. Nii. Ja võtame, siit on hea, paneme 6 sendi kaugusele esimese ja teise. Nii, need avad on selle suure toru jaoks. Ja siis on meil veel avasid vaja süütamiseks ja põlemise ajal saab sealt ka õhku. Kui te teete sellest või sellisest purgist, siis piisab peale põhitoru ava 2,5 ühest avast. Meil on nii suur purk, kui ma teeks siia ainult 2 ava, siis ta põlekski ainult siit servadest ja mujalteks põlemata. Seepärast ma teen siia lihtsalt umbes märgin veel 2 ava ühele poole ja 2 ava teisele poole. Kuna see plekk on suhteliselt pehme, siis kasutame siin väikest abivahendit. Ja märgime ära, siis püsib puur paremini paigal. Nii, nüüd on kõik märgitud ja puurime 10 millise puuriga kõik avad sisse. Kui tekkis vahepeal küsimus, miks ma paberit ära ei võta, sellepärast, et me pärast põletame selle purgi nagu nii puhtaks. Nüüd puurime suuremad avad. Meil on vaja pooletollist ava. Suure ava puurimiseks kasutame selliseid huvitavaid koonuspuure. Ma tellisin need AliExpressist 3 puuri. Kõige väiksem on selline, vahepealne. See maksis 11 eurot. Ma käisin eile ehituspoes ja ma nägin, et selline suur puur üksi maksab 54 eurot.
ma kasutan 2 puuri, seda väga lihtsal põhjusel. See on natukene väiksem kui pool tolli. Puurin 2 saba sellega läbi ja pärast lasen selle suure puuriga ainult 1 hamba võrra edasi. Siis ma ei eksi, ma võin sellega kogemata lasta liiga suure ava. Väga hea. Järgmisena me märgime ära, kuhu me lõikame relakaga siia torule pilud. Paneme siia peale ja see võiks olla nii 3/4 ja ma märgin silma järgi lihtsalt need lõikekohad ette. Et oleks mugavam lõigata, panen kruustangide vahele ühe vinkelraua. See aitab mul distantsi hoida. Me lõikame kusagil poole toru peale. Järgmiseks puurime pimedale ava selle toru jaoks. See on meil 6 millimeetrit. Ja puurime. Järgmisena paneme peene toru pimeda avast läbi. Ja mõte on selles, et kui me keerame selle pimeda siia otsa, et siis peenike toru jääks kusagil 2 senti üle nende pilude. See ongi kogu see töö põhimõte, et õhk liigub peenest torust ja tekib hõrendus ja võtab kaasa teise õhu ehk siis suitsu, mis on siin jämedamas torus. Nii, märgime veel ära vildikaga, mis on ülemine pool. Sest kui ta on meil siin purgis ja laastu all, siis me ei näe, kuidas see toru aset. Ja ongi suitsugeneraator valmis. Jääb üle kompressori voolik otsa panna, puru sisse ja põlema. Enne muidugi me põletame selle puhtaks. Purk on siis vaja puhtaks põletada puhastamise eesmärgil. Ja samamoodi panime siia tulle siis selle raudtoru ehk siis selle suitsutoru. Et ärge pange seda peenikest alumiiniumtoru siia põlema, seda pole vaja. Aga põletame läbi ka selle raudtoru, nagu näete, sealt tuleb ka tossu, et on mingisugused metallitööstuse jäägid ja las põleb puhtaks.
paistab, on tühjaks põlenud. Puhas. Ilus. Nii, paneme kokku. Nii, ja me kasutame sellist puiduhaket. Neid on erinevad tootjad. Ja kui seda enne praeahjus natukene panni peal kuivatada, siis ta üldiselt põleb paremini. Nii, aitab. Kaaneks paneme suvalise keraamilise plaadi. Kompressor on meil ühendatud. Paneme tööle. Kuulete? Keerame pöörded põhja ja paneme põlema. Näete, möödus 2-3 sekundit ja suitsu juba tuleb. Aitame natukene teda tulega kaasa. Külmsuitsutamiseks on seda suitsu rohkem kui küll. Kui on selline reguleeritav akvaariumipump, siis saab keerata pöördeid maha ja tuleb vähem suitsu. Võib ka avasid sulgeda, keerata siia mingisuguse poldi, mis siia sobib. Selline suitsugeneraator. Põlve otsast tehtud poole tunniga. Siin on samasugune generaator, aga see jämedam toru on jämedam kui sellel eelmisel. See on 3/2-tolline. Sees õhutoru on 10 mm ja ka õhupumbaks on selline ise tehtud arvutiventilaatoriga väheke võimsam ja siin on ka pöörete regulaator vahel. Ja see on selline suurema suitsu tegemiseks. Kohe vaatame, kuidas see töötab. Paneme mootori tööle. Samuti täisvõimsusel. Nii, hõõguvad. Ja kui see generaator niimoodi vaikselt juba töötab, siis aeg-ajalt võiks koputada, et see puru niimoodi alla vajub. Ja kui teete omale ka sellise lihtsa suitsugeneraatori, siis ma varsti näitan, kuidas saab veel odavamalt suitsuahju teha.